Kami muak baranti dia. Duo lah nyo duo. Cocok den. Semangat, semangat taruih. Semangat terus. Kurang cek mato. Ndak cayo aja Kak kecek. Iyo. Tapi lah kecek jo. Itu aja lagu cako eh. Nyolang cek mato. Cubolah dari tadi, dari awal. Dari tadi lah kecek. Alah, itu lagu cek cako. Olah jam 3 dah. Kami jam 9 cako lai dah. Tak tolok lai lah, habis suaro anak lah. Pemirsa sadonyo, sisa ko. Abang Rizky Bendang. Abang Rizky Bendang. Nak ka mambuek bandara di Batu Bara. Ado anak etek Batu Bara, eh, Batu Bara. Ka mambuek bandara di Batu Bara. Lah sudah bandara Mimi Ai tu, Bang. Mimi Ai tu lah sudah bandaranyo. Heeh. Abang John Rabab. Ado anak etek bagai, ado Dait Discania bagai. Eh, ado Dait. Iyo, ado Bang It dalam chat juga galak kamera digambarkan. Akak, tolong apo akak disimpan yo. Apa, sayang? Oh, pacar kakak tinggal beko. Eh, tinggal itu. Di ma? Setuju. Antah, apa dek? Antah kok tungkek mambaok rabah. Tunggak tuo. Tak sampai suaro anak jo dah dicon. Laki-laki mambaok lagu model itu. Cuba tiru. Antah kok tungkek mambaok rabah. Cak lai lah, Mai. Itu dia apa aja, ikut ese tu. Oke, permisi dulu, kami mau pulang. Iko lah trio Jilangkung. Trio ah. Trio anak etek. Trio Jilangkung. 343. Iyo. Inilah trio 43. Amin. Terima kasih, Bang Dul Rizky Bendang. Semoga sehat ya. Nah, ndak ya, nasi dah Bang Ai, dah ndak sihat dah Bang tadi tu. Itu nan katuju dah Bang. Namo bandaranyo lai tahu anak etek, bandaranyo namonyo Mimi Ai. Haji Mimi jo Ai bitu. 343 nyo dapat. Kan 3G ya, 343. Tapi. Alun bi lalok lai. Oh, dah naro, lalok lah dah naro. Kalau sudah badendang santa ko. Oke, pemirsa, thank you. Assalamualaikum.